Iawn. Wel, yn gyntaf, mae'n hyfryd ac yn fraint cael dechrau cyfres newydd ar dymor newydd. A dyn ni'n dechrau cyfres yn llyfr Iago, felly dyn ni'n mynd i edrych ar Iago gyda'n gilydd. Peidiwch a just edrych ar Iago, dyn ni'n edrych ar Iago yn y Beibl. Ond dyn ni'n mynd i edrych ar Iago bore yma, a mewn gwirionedd rhyw fath o gyflwyniad i'r llythyr yw e. Byddwn ni ddim yn edrych ar lot o'r testun, ond yn hytrach cyflwyniad i Iago ei hunan, a y gynulleidfa, neu derbynwyr y llythyr, a cwestiynau tebyg i hynny. Felly, pwy yw Iago? Pam mae Iago yn ysgrifennu'r llythyr? At bwy mae'n ysgrifennu? Sut mae'r llythyr yma'n ffitio mewn i hanes pobl Dduw pryd hynny? A dyn ni hefyd yn mynd i edrych ar just rhywfaint o fwriadau Duw ar ein cyfer ni, ar ein daioni ni ar y diwedd hefyd. Felly'n gyntaf, pwy? Dyna'r cwestiwn cyntaf. Pwy? Pwy yw Iago? Wel, Iago yw brawd bach Iesu. Brawd bach Iesu. Mae'n hanner brawd, ond brawd bach Iesu. Mewn gwirionedd, nawr fod yn frawd bach Iesu. Ac yn frawd bach sydd wedi cael y fraint o dyfu lan a gweld Iesu fel brawd, a profi Iesu'n frawd, sydd yn ddibechod, yn llawn doethineb, yn gwybod popeth, mewn un ystyr, amazing, front row seat i'r gwaredwr. Ond ar y llaw arall, eitha intimidating. Sa'n gwybod os chi wedi cael y profiad o berthyn i rywun sydd yn glyfar iawn, yn ddoeth iawn, sydd yn arbennig mewn rhywbeth. Mi'n gallu teimlo fel bod chi'n byw yn eu cysgod nhw falle. A dyna ddigwyddodd gyda Iago. Dyna sut ddechreuodd pethau i Iago. Doedd e ddim yn credu beth oedd Iesu yn ei ddysgu, yn wreiddiol. Mewn gwirionedd, os chi'n edrych ar Marc 3, oedd e'n meddwl bod Iesu yn wallgo gyda beth oedd e'n dysgu. Oedd e'n meddwl bod rhywbeth yn bod gyda Iesu. Ac erbyn Ioan pennod 7 adnod 5, i ni'n darllen, nid oedd hyd yn oed ei frodyr yn credu ynddo. Ond nhw ddim yn credu yn Iesu. Ond nhw wedi gweld e'n ddibechod, yn esiampl rhyfeddol o rywun sydd yn ifydd i'r tad, ac eto o'n nhw'n gwrthod beth oedd e'n ei ddysgu. Oherwydd oedd ddim gyda nhw'r ddealltwriaeth, a oedd yr Ysbryd Glân ddim eto wedi gweithio i agor eu llygad nhw i'r reality mae fe oedd mab Duw, a fod e'n Dduw ei hunan. A felly mae wedi bod ar dipyn o daith, dyna, o fod yn un oedd yn gwrthod geiriau Iesu a dysgeidiaeth Iesu, mae rhywbeth wedi newid. A mae e'n newid yn amlwg iawn wrth i chi fynd trwy'r efengylau ar ôl yr atgyfodiad. Oherwydd yn sydyn, ar ôl profi'r atgyfodiad, mae Iago yn berson gwahanol. Mae e'n credu. A nid yn unig mae e'n credu, mae e'n nawr yn pregethu Crist ac yn annog Cristnogion, yn arweinydd o fewn yr eglwys hyd yn oed. Ac erbyn dechrau a canol actau, i ni'n dechrau clywed am Iago fel un sydd gyda'r apostolion. Nethon ni glywed amdano fe'n actau 15 os fi'n cofio, fel rhyw fath o gadeirydd ar gyfer yr apostolion a'r eglwys yn Jerusalem. Sut mae pethau wedi newid? Wel, mae wedi gweld yr atgyfodiad. Mae wedi profi rhywbeth galle ddim gwadu bellach. Ond chi'n gwybod, mae'r ffordd mae Duw wedi gweithio yng nghalon Iago yn rhywbeth pwysig iawn i ni sylwi arno fe. Oherwydd, mae rhywun sydd wedi gweld Iesu yn byw bywyd ac yn cael ei fagu gyda fe yn y tŷ ac yn byw mewn ffordd arbennig, os bydde yna unrhyw bechod yn perthyn i Iago, os bydde unrhyw un yn gwybod am unrhyw wendidau a pechodau oedd yn perthyn i Iesu, Iago fydde fe, a'i frodyr, a'i fam. Ac eto, mae nhw yn tystio. Na, dyma was perffaith Duw. Dyma ein Meseia ni, dyma Duw byw. A mae wedi gorfod llyncu i falchder a cydnabod hynny, a cyhoeddi hynny. Mae'n cymryd guts nag yw ei ddweud, nes i fyw bywyd ac o'n i'n wrong. O'n i'n wrong i ddweud fod Iesu'n wallgo. O'n i'n wrong i ddweud fod Iesu bod fi ddim yn credu'n Iesu te.
Dwi nawr yn plygu, dwi nawr yn ildio. Mae'n dystiolaeth pellach i ni fod Iesu wir yr un mae'n dweud yw e. Mae'n gwthio ni unwaith eto i sylweddoli fod Iesu yn, nid yn unig Feseia sydd wedi atgyfodi, ond fod e'n berffaith ac yn gyfiawn. A felly mae Iago yn dyst i hynny ac yn cyhoeddi hynny. Mae e'n un sydd wedi mynd o fod yn wrthodwr i fod yn anogwr. Anogwr pobl Crist, yn gyhoeddwr Crist, yn un sydd yn was i Grist. A mae hwnna'n ddiddorol, nag yw e? Dyw e ddim yn defnyddio'i statws fel brawd Iesu i fyny gwrandawiad. Dyw e ddim yn name dropo Iesu fan hyn. Os mae eisiau ni fod yn onest, nes byddwn ni'n sgwennu llythyr at Gristnogion eraill, a chi eisiau bod nhw'n gwrando ar be chi'n gweud, beth yw un ffordd o wneud hynny? By the way, Iago sy'n siarad fan hyn, fi sy'n ma, Iago, a byddwn ni ddim mwy na thebyg yn defnyddio'r term gwas Duw ar arglwydd Iesu, ond brawd yr arglwydd Iesu. Brawd yr arglwydd Iesu. Fi'n gwybod be fi'n siarad am. Ond na, nid dyna'i agwedd e o gwbl. Nid o gwbl dyna'i agwedd e. Fel clywson ni gyda Griff wythnos diwetha yn Matthew 12 yn y bore, os chi'n cofio, oedd Iago ar brodyr eraill a'i fam tu fas yn edrych i mewn. Tu fas yn edrych i mewn. A dyma Iesu'n gofyn y cwestiwn, pwy yw fy mam am brodyr? Dyma fy mam am brodyr. Dyma pwy sy'n perthyn i fi, y rhai sydd yn gwneud ewyllus fy nhad. Y rhai sy'n gwneud ewyllus fy nhad. Mewn geiriau eraill, fy ngweision i, fy nilynwyr i. A mae Iago yn ddiddorol, mae bellach wedi dod i mewn, i berthyn. Ond mae e'n sylweddoli bod e wedi dod i mewn i deulu gwirioneddol ysbrydol Iesu Grist mwyn beth? Mwyn gwasanaethu'r arglwydd, mwyn gwneud ewyllus y tad. Mae wedi sylweddoli beth yw ei bwrpas mewn bywyd. Dwi yma i fod yn was i'r arglwydd Iesu. Dwi ddim yma i name drop o'r arglwydd Iesu mwyn ennill statws ein hunan, dwi yma i wasanaethu Crist. Ac felly ydy, mae e'n frawd i'r arglwydd Iesu mewn dwy ffordd, yn gorfforol ac yn ysbrydol. Ond dyw e ddim yn defnyddio hwnna mwyn ennill rhyw hawl iddo fe ei hunan. Osgo ei galon yw dwi yma i wasanaethu yr arglwydd Iesu. Dwi yma i fod yn was i'r arglwydd Iesu. A mae'n bwysig bod ni'n gweld y balans yna yn ein calonau'n hunain. I ni gyd, os i ni'n eiddo Iesu Grist, yn frodyr ac yn chwiorydd i'r arglwydd Iesu. Dyn ni wedi cael ein mabwysiadu i'r teulu, dyn ni'n frodyr a chwiorydd i Grist. Ond nid rhyw fath o leisens yw hwnna mwyn i ni bwyso ar ras Duw a peidio a dilyn Crist yw e. Na, i ni wedi cael ein gwneud yn frodyr a chwiorydd i Grist mwyn ei ddilyn mwyn bod yn weision iddo fe. Fe eisiau chi feddwl am y peth fel hyn. Dychmygwch nawr bod chi'n frawd i rywun sydd yn global superstar. So, mwyn neud y darlun yma'n addas i rywun fel Hannah, dychmygwch nawr bod chi'n frawd bach neu'n chwaer bach i Taylor Swift. Okay? Mae wrth i bodd gyda Taylor Swift. Global superstar. A mae Taylor Swift yn dweud, hei, fi eisiau ti ddod a gweithio i fi. Fi eisiau ti ddod a bod yn rhyw fath o assistant i fi. Cario fy mags i, gyd i ddod gyda fi, gwneud rhyw jobs bach i fi, na i dalu ti yn dda iawn, gyd i ddod ar y private jet gyda fi, gyd i gwrdd â celebrities eraill, bydde di yna ar y stage, ar yr ochr fan yn watcho, front row seat i'r cyfan, gyd i'r holl fendithion, ond chi'n cael yr holl fendithion yna, bod chi ddim yn Taylor Swift. Sym os pa mor galed i chi'n mynd i weithio, nid chi yw'r celebrity, nid chi yw'r global superstar, chi yw'r assistant i'r global superstar. Ond trwy heiddiant y global superstar, trwy ras y global superstar yna, chi wedi derbyn yr holl fendithion yma. Ac i weid y gwir, chi jyst mor ddiolchgar bod chi'n cael profi y fath bethau, achos oni bai bod chi'n perthyn i'r person yna, byddwch chi byth yn profi y fath fendithion. A mae'r un peth yn wir gyda Iesu Grist. Yr unig reswm i ni'n profi'r holl fendithion i ni yn ei brofi yw oherwydd heiddiant Iesu Grist. Ac oherwydd fod wedi'n galw ni a'n gwneud ni'n frawd iddo fe, ni'n chwaer iddo fe.
A felly ni'n derbyn y cyfan drwy association a drwy heiddiant Iesu Grist. Pan mae Iago'n galw ei hunan yn was Duw ar arglwydd Iesu, nid pitio ei hunan mae e mewn unrhyw ffordd. Mae'n ystyried e'n fraint. Mae'n thrill i gael bod yn was i'r arglwydd Iesu. Yn yr un ffordd ac y bydde fe yn thrill os bydde Hannah yn cael bod gyda Taylor Swift, ydw i'n iawn? Bydde wrth ei bodd. Bydde'n sylweddoli, dim hi sy'n... Ellen yn cytuno hefyd. Dim hi sydd yn canu, dim hi sydd â'r talent, ond drwy heiddiant rhywun arall, i ni'n cael profi rhywbeth anhygoel. Bywyd ar ei orau. Yr holl bendithion sydd yn dod i ni trwy law yr un sydd i ennill y cyfan drosto ni. Chi'n gweld dyna beth mae e fel i fod yn was yr arglwydd Iesu. Y fraint o gael bod yn weision. A mae'n ddiddorol, y gair mae'n defnyddio yw dwlos, ceithwas. Eto, byddwch chi'n gallu darllen hwnna, meddwl, drian a fe. Drian a fe, bod e'n teimlo bod e'n geithwas, yn slef. Na. Ddim o gwbl, i'r gwrthwyneb. Mae e mor ddiolchgar o gael bod yn un sydd wedi cael ei glymu gyda'i berchenog hyfryd, godidog Iesu Grist. Ydyn ni'n cyfri hi'n fraint o gael bod yn weision i Iesu bore yma? Ydyn ni'n sylweddoli ein braint ni ar thrill o gael bod yn eiddo i'r un trwy ei heiddiant Iesu wedi rhoi'r fath bendithion i ni? Yr holl freintiau i ni o gael profi'r arglwydd, nid yn unig yn ein bendithion ni, ond yn gweithio trwyddo ni. Mae e'n rhyfeddol. Mae e'n wirioneddol, mae'n anhygoel i feddwl bod ni yn cael bod yn llestri yn nwylo y Duw byw, a fod e'n defnyddio ni yn y fath ffordd. Mae gyda ni drysor mewn llestri prif. Gwai ni, os i ni'n dechrau syrthio i ryw batrwm a dechrau meddwl, dwi'n rhyw slef, fel petai hynny'n rhywbeth gwael yn y cyd-destun yma. Gwai ni, a gweddiwch y bydd yr arglwydd yn ein cadw ni rhag meddwl fod y fraint sydd gyda ni o fod yn ddilynwyr Crist yn faich. Mae e'n fendith, mae e'n thrill, mae e'n rhywbeth i ni ddim yn heiddi, mae'n arwydd o ras drwy law yr arglwydd, i gael perthyn i'r arglwydd Iesu ac i gael byw a gwasanaethu yr arglwydd Iesu. A dyna sut mae e'n uniaethu ei hunan, neu'n identiffio ei hunan fel un nawr sydd yn was Iesu Grist. Dyna'r peth cyntaf. Yna at bwy mae e'n ysgrifennu? Wel, mae'n ysgrifennu, fel i ni'n gweld yn adnod 1, at y 12 llwyth sydd ar wasgar. Nawr, mae yna chydig bach anghytundeb rhwng commentators ar hwn a wedi bod ys blynyddoedd. Mae'n un o ddoi beth. Einau mae'n ysgrifennu at yr eglwys gyfan, a mae'n cyfeirio at yr eglwys gyfan fel y 12 llwyth. Hynny yw, y gwir Israel, sef, ac o bosib hyd yn oed y rai sydd o dan yr apostolion, y 12 disgybl. Ac felly mae'n uniaethu gyda nhw, neu'n identiffio nhw fel y gwir Israel. Neu mae'n ysgrifennu at Iddewon yn benodol sydd yn Gristnogion. Dio ddim yn ei gwahaniaeth, ond jyst bod chi'n ymwybodol o'r cyd-destun, ond mae'n ddigon posib mai at Iddewon mae'n ysgrifennu, oherwydd mae'r llythyr mor gynnar, mae'r llythyr yma, mwy na thebyg, y llythyr cyntaf gafodd ei ysgrifennu i'r Cristnogion. A mae adeg actau 12, falle actau 13, rhywbeth fel yna, falle hyd yn oed chydig bach cynharach, ar ôl Crist 48-49, os y fi'n cofio. Ac felly, doedd dim lot o genhedloedd hyd yn oed wedi dod i adnabod yr arglwydd Iesu eto, os o gwbl, erbyn y pwynt yma. A felly nid rhyw fath o bod yn exclusif i'r Iddewon mae e, ond mae'r arglwydd wedi rhoi rhywun ar ei galon e. Credinwyr, yr eglwys, pobl dduw, a dyna pwy yw ei gonsern e. Pobl yr arglwydd sydd wedi cael ei gwasgaru. A beth mae'n cyfeirio ato yw, os chi'n cofio, a dyma sy'n bwysig sut mae'n ffitio mewn i hanes pobl dduw, ar ddechrau actau, gyda'r eglwys fore, dyma yr eglwys yn cael ei gwasgaru gyda erledigaeth, os chi'n cofio. A dyma nhw'n cael ei gwasgaru i lot o lefydd, a dyma lot o'n nhw'n mynd nôl i o le oedden nhw wedi dod ac yn y blaen, adeg Pentecost, os chi'n cofio'r holl wledydd yna, i ddewon o bob math o wledydd gwahanol wedi cael ei gwasgaru. Wel, maen nhw, mwy na thebyg, di mynd nôl i lle o'n nhw'n byw erbyn hyn. A felly,
mae'n ysgrifennu ati nhw, at bobl sydd ar wasgar, sy'n teimlo'n ynysig, isolated, sydd yn stryglo, sydd yn Gristnogion ifanc yn y ffydd. A felly dyma pwy yw i gynulleidfa fe os liciwch chi. Dyn nhw ddim wedi bod yn Gristnogion ysbel, a maen nhw'n dioddef mewn sawl ffordd, mewn lot o ffyrdd gwahanol mwy na thebyg. A mae'n ddiddorol nag yw e. Mae'r arglwydd wedi galw Iago i fod yn was iddo fe, a fel gwas, un o'r pethau mae e'n gwneud yw annog yr eglwys. Beth mae hwnna'n dangos i ni? Wel, mae'n dangos i ni fod gan Dduw, nid Iago, ond fod gan Dduw gonsern dros yr eglwys yma sydd ar wasgar. Mae'r arglwydd yn poeni amdanyn nhw. Mae'r arglwydd yn gweld eu struggles nhw. Mae'r arglwydd yn gweld eu gwendidau nhw. Mae'n ymwybodol bod nhw'n ifanc yn y ffydd a'i bod nhw'n stryglo, a mae'n rhoi ar galon Iago i ysgrifennu atyn nhw. Dyna waith yr ysbryd glân. Yr ysbryd glân sydd wedi ysbrydoli gair Duw, nid Iago sydd wedi meddwl iddo fe hunan, bydde fe'n neis os byddwn ni'n ysgrifennu llythyr atyn nhw. Na. Mae'r ysbryd glân wedi gweithio yng nghalon Iago i'w annog ac i roi'r geiriau iddo fe i annog y bobl yma sydd yn stryglo. A mae hwnna'n gymaint o anogaeth i ni bore yma. Os i ni'n teimlo falle rhywfaint fel y deuddeg llwyth ar wasgar yma, yn teimlo dan bwysau treialon y byd, yn teimlo'n flinedig, yn teimlo'n ynysig falle, bod ni ar ben yn hunain. Gwybyddwch, mae'r arglwydd yn gweld. Ond nid jyst yn gweld, mae e chonsern. A nid jyst bod e chonsern, ond mae e wedi siarad gyda ni. Mae gyda fe rhywbeth i'w ddweud wrthon ni, yn eich treialon chi, yn y struggles sydd o'n blaenau ni, a chi'n mynd trwyddo fe nawr hyd yn oed. A dyna beth yw'r llythyr wrth gwrs. Geiriau Duw, lot ohonyn nhw'n eiriau yn llythrenol, yn adleisiau o eiriau Iesu Grist, mwyn y bobl. Ac yn yr un ffordd, mae yr un gair byw ar ein cyfer ni heddiw. Mae gan yr arglwydd rhywbeth, neu ddweud fel hyn, mae gan yr arglwydd rhywbeth i'w ddweud wrtho ti am y struggles rwy ti yn ei wynebu bore yma. Mae e'n poeni amdano ti. Mae gen i fe'ch gonsern dros o ti. Beth bynnag yw nhw, mae yna rhywbeth yn y gair, yn enwedig yn Iago fan hyn, i'n hanog ni yn y pethau yma. Mae gyda fe ddoethineb ar ein cyfer ni, dysgeidiaeth ar ein cyfer ni. Mae e am ein hanog ni. Mae am ein helpu ni. Mae am ein dysgu ni. Mae am ein puro ni. Mae am orffen y gwaith mae wedi dechrau yno ni. Na chi anogaeth yw hwnna. Chi'n gallu dychmygu falle rhywun sydd wedi bod yn stryglo, wedi gofyn mynd nôl falle i'w cartre nhw oherwydd y diaspora yna, y gwasgaru yna. Mynd nôl a'r pwysau arnyn nhw. I fynd nôl i'r hen ffordd o fyw. Sef os chi wedi bod yn Gristion falle, sydd wedi dod yn Gristion falle yn y coleg neu rhywbeth fel yna, wedi'n gofyn mynd nôl adre. A neb adre yn Gristnogion. Mae yna bwysau aruthrol i ffito mewn a bod fel nhw. Dyna sut bydden nhw wedi teimlo, pwysau i ffito mewn a mynd nôl i'r hen ffordd o fyw. A wedyn dychmygwch dderbyn y llythyr yma. Mae'r arglwydd gyda rhywbeth i ddweud, mae'r arglwydd â chonsern. Cod dy galon. Paid â digaloni, mae'r arglwydd yn siarad ac am dy annog di. Ac yn ola o ran yr anogaeth fan hyn. Mae'n anogaeth arall yn y cyfarchiad, a dyw e ddim yn glir yn y Beibl Cymraeg Newydd yn anffodus. Adnod 2, mae'n dweud fy nghyfeillion, a mae rhaid i fi ddweud, dyw hwnna ddim yn iawn. O gwbl, os chi'n mynd nôl i'r Groeg, ddim yn rili'n siŵr pan bod nhw wedi newid i hwnna. Nid fy nghyfeillion yw ffrindiau, neu be bynnag, ond fy mrodyr, hynny yw brodyr a chwiorydd. A'r rheswm mae hwnna'n bwysig yw, mae yna frawd, un sydd wedi ei glymu i deulu Iesu Grist, yn gwefio dros ac eisiau annog y Cristnogion yma. Nid jyst yw ffrind yw e, na, un sydd yn rhan o gorff Crist yw e, un sy'n rhan o'r teulu yw e. Hynny yw, gwaed ysbrydol y bobl yw e. Ac yn sydyn unwaith eto bydden nhw'n ymwybodol, dwi ddim ar ben fy hunan fan hyn.
Mae gen i frodyr a chwiorydd sydd yn eiddo i Grist hefyd, sydd fel fi wedi glymu â Christ a finnau wedi glymu gyda nhw. A maen nhw'n gweddio drostau, maen nhw'n chonsarn drostau. A chi beth hyfryd yw gwybod hynny. Mae'r un peth a pan dyn ni'n dweud wrth ein partneriaid ni sydd yn genhadon mewn llefydd gwahanol, yn Uganda a llefydd gwahanol fel yna. I ni gyda chi mewn gweddi, ni'n gweddio drostoch chi, ni'n sefyll gyda chi, am eich annog chi. Ac chi'n gwybod, mae yna bobl mor bell a De Corea sydd yn gweddio dros ein eglwys ni yn uniongyrchol. Mae yna eglwys fi'n ymwybodol ohono o De Corea sydd yn gweddio bob mis dros ein eglwys ni. Mae yna bobl yn America yn yr un ffordd yn gyson yn gweddio dros ein eglwys ni. Na chi hyfryd yw teulu'r arglwydd yn gallu cynnal breichiau ei gilydd. Ni'n gallu teimlo'n unig. Ni'n gallu teimlo fel rhyw grŵp bach, rhyw deulu bach. A mae Satan am i ni deimlo'n llai fyth. Byddwch yn ymwybodol bod teulu Crist ar waith ledled y byd. Ac hyd yn oed ar waith drostoch chi, yn gweddio drosto ni. Na chi beth rhyfeddol yw hynny. Nawr, dwi am orffen bore yma trwy sôn am adnod 2 i 4, a'r peth cyntaf te mae Iago yn tynnu ei sylw nhw ato fe. A sa'n gwybod amdano chi, ond mae'n od dechrau llythyr fel hyn, mae'n dweud pwy yw mae'n dweud at pwy mae'n ysgrifennu, a mae'n mynd syth mewn. Fy mrodyr, cyfrifwch chi'n llawenydd pyr pan syrthiwch chi amrywio brofedigaethau. Chi ddim fel arfer yn clywed rhywun neu'n darllen am lythyr fel yna. Os chi'n darllen llythyrau Paul, yn aml mae'n dechrau off trwy dweud mae'n llawenhau yn y ffordd mae Duw wedi gweithio yn nhw. Mae'n bach mwy soft falle actually yn ei approach. Ond dwi'n credu bod Iago yn gwneud rhywbeth bwriadol iawn fan hyn. Nid damwain yw fod e'n mynd syth mewn. Be mae'n neud yw mae'n goleio yr elephant yn y stafell, the elephant in the room. Be mae'n gwneud yw mae'n mynd yn syth at y peth mae'n ymwybodol maen nhw'n stryglo gyda fwyaf. Mae pethau'n anodd. Ond be dyw e ddim yn gwneud yw obseso neu ffocysu ar y treialon ei hunain. Sa'n gwybod amdano chi, ond fi'n credu bod yna demtasiwn i ni pan mae pethau'n anodd i ganolbwyntio ar y treialon, y profedigaethau ei hunain. Ond beth mae Iago yn dweud wrthyn ni yw, peidiwch a edrych ar y profedigaethau, edrychwch ar beth mae Duw yn ei wneud yn a thrwy y profedigaethau. Edrychwch ar sut mae Duw ar waith bron, codwch eich golygon yn lle bod chi'n canolbwyntio ar y peth yna, edrychwch yn uwch. Edrychwch lan a gweld tybed beth mae Duw yn gwneud yn a thrwy y treialon yma. Ac wrth i ni wneud hynny, be wnawn ni sylweddoli yw fod Duw a phwrpas penodol iawn. Os bydde Duw ddim eisiau bod ni'n wynebu profedigaethau, treialon, fydden ni ddim yn ei wynebu nhw. OK? Syml. Sori weid, mae'n wir. Ond mae wedi gadael ni, ar ôl dod yn Gristnogion, yn lle bod ni'n cael ein zapo lan i'r nefoedd, i ni yma. Pam? Nid yn unig i fod yn dystion i'r arglwydd Iesu, ond mwyn i'r arglwydd Iesu, neu mwyn i'r arglwydd orffen y gwaith mae wedi dechrau yno ni. A mae'n mor bwysig i ni sylweddoli. Mae'n dweud wrthyn ni, cyfrifwch chi'n llawenydd pyr pan syrthiwch chi ymrywio brofedigaethau, gan wybod fod y prawf ar eich ffydd, dyna sut beth mae'n galw profedigaethau, prawf ar ein ffydd, yn magu dyfal barhad. Ac yna mae'n dweud, gadewch chi ddyfal barhad gyflawni ei waith, mwyn i chi fod yn berffaith a chyflawn heb fod yn ddiffygiol mewn dim. Beth mae'n dweud wrthyn ni? Ar hyn o bryd, dwi'n ddiffygiol. Ar hyn o bryd, dwi ddim yn gyflawn, fel ydw i. Mae yna waith i'w wneud yno i. Dydw i ddim yn berffaith eto. A gyda llaw, dyw perffeithrwydd ddim yn rhywbeth chi yn y funud yna, a wedyn, os nag chi'n berffaith, byddwch chi byth yn berffaith? Na. Mae perffeithrwydd yn rhywbeth chi'n cyrraedd. Rhywbeth sydd yn dod i ni yn y cyd-destun Beiblaidd. Pan ni'n darllen am berffeithrwydd, y gair Groeg yw teleios, yr ystyr yw llawn eiddfedrwydd, neu pen y daith. Felly dychmygwch bod chi'n dringo mynydd, neu rhywbeth fel yna. Perffeithrwydd yw y top.
A so, i ni ddim yn dweud, dydw i ddim yn berffaith, dyn ni'n dweud, dydw i ddim yn berffaith eto. Mi fyddai'n berffaith, ond dydw i ddim yn berffaith eto. Dwi ddim wedi cyrraedd y nod. A'r nod i'r Cristion yw llawn dwf, bod fel Iesu Grist, gyda Iesu Grist yn y nefoedd. A dyn ni nawr, wrth i ni fyw bywyd fel Cristnogion yn cael ei neiddfedu i ddod yn debycach i'n harglwydd Iesu. Dyn ni'n cael ein gwneud gam wrth i ni farw mwy a mwy i'r hunan, yn debycach ac yn debycach i'n gwaredwr. Mae hwnna'n beth anodd i'w dderbyn ar un wedd, ond mae'n rhywbeth hyfryd i'w ddeall hefyd. Mae'n golygu mae Duw yn gwybod, a dwi'n gwybod, dwi ddim wedi cyrraedd eto. A mae hynny'n golygu, mae yna daith o fy mlaen i. Mae'n golygu pan mae Satan yn dod ac yn gwneud i ni anobeithio, i ni ddim yn gorfod anobeithio, oherwydd dwi'n gwybod mai nid perffeithrwydd yw nod nawr. Perffeithrwydd yw y nod ar ddiwedd y daith. A mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli a ni'n colli mas ar fwriadau Duw ar ein cyfer ni'n llwyr. Os i ni'n meddwl yn y cyd-destun yma, a mae hwn yn demtasiwn, wel, allai ddibynnu ar ras Duw am nawr, a wedyn, pan fyddai'n cyrraedd y nefoedd, gaf i ryw fath o holy makeover, a wedyn bydd popeth yn iawn. Hynny yw, gaf i fy ngwneud yn berffaith. Hynny yw, mae'n wir, pan fyddwn ni'n cyrraedd y nefoedd, mi fyddwn ni yn byw bywyd dibechod. Byddwn ni'n profi cyflawniad hwnna. Ond deallwch fod y daith yn dechrau nawr. Mae'r daith tuag at hwnna yn dechrau nawr, yn y byd yma. A dyma'r anogaeth i ni te. Mae profedigaethau yn ein helpu ni i gyrraedd y daith. Gyrraedd pen y daith. Mae pob profedigaeth yn gyfle. Mae pob trial mewn bywyd, treialon, yn gyfle arall i'r arglwydd i weithio yn ein calonau ni. Nawr, mae hwnna'n anodd i ni ddeall ar un wedd. Ond eto, heb y profedigaethau, nawn ni byth bwyso yn llwyr ar yr arglwydd. Nawn ni byth gofleidio'r arglwydd gyda phopeth sydd gyda ni tra ni'n gallu dibynnu ar ein nerth a'n gallu ein hunain. Ac felly, ydyn ni'n ymwybodol yn gyntaf o y llawenydd sydd yn dod wrth i'r arglwydd weithio. Sylwch ar y geiriad yn Iago, fy nghyfeillion cyfrifwch chi'n llawenydd pur pan syrthiwch i amrywiol brofedigaethau. Dyw e ddim yn dweud cyfrifwch chi'n llawenydd pur wrth i chi brofi'r profedigaethau, ond pan ydych chi'n syrthio, cyfrifwch chi'n llawenydd oherwydd dyle hwnna'n anfon ein meddyliau ni, ein calon ni, tuag at y ffaith fod yr arglwydd ar waith. Mae pethau'n anodd, clod i'r arglwydd, mae'n gwneud rhywbeth fan hyn. Clod i'r arglwydd, mae'n fy mhiro fi. Clod i'r arglwydd, mae'n fy ngorfodi fi i bwyso'n gyfan gwbl ar Iesu Grist. Mor aml, mae profedigaethau yn ein cynorthwyo ni i gael gwared ar y pethau yna ni'n bywydau ni sydd angen cael ei buro ohono fe. Pennau'n falchder neu hunan gyfiawnder neu'n ddibyniaeth ar yr hunan. Mae'r arglwydd yn gweithio. O'n i'n meddwl am y ddreinyn yn ystlys Paul hyd yn oed. Chi'n cofio beth mae Paul yn dweud yn ail Corinthiaid 12, adnod 7, fi'n credu yw e? Mae'n dweud rhywbeth ddwywaith yn ddiddorol iawn pam fod Duw wedi rhoi ystlys yn ei ddreinyn yn ei ystlys sori. Dyma mae'n dweud, rhag i mi ymddyrchafu o achos rhyfeddod y pethau a ddatguddiwyd i mi, rhoddwyd dreinen yn fy nghnawd. Cenad oddi wrth Satan i'n poeni, rhag i mi ymddyrchafu. Sylwch chi, ddwywaith, rhag i mi ymddyrchafu. Rhag i fi gael fy pyffwlan gyda rhyw fath o hunan gyfiawnder i feddwl bod fi yn gret a bod fi yn dda, oherwydd bod yna gymaint o wybodaeth wedi cael ei ddatguddio i fi a trwyddo i. Chi'n gweld, mae Duw nid yn unig yn gweithio i gael gwared ar y pethau sydd yn ein calon ni, mae'r profedigaethau a'r profedigaeth yma'n enwedig wedi gwarchod Paul rhag ei hunan, rhag dod yn falch, rhag pyffo ei hunan lan.
Mae'r ddeunen yn ei eslys wedi cadw fel awr, yn ddarostyngedig. Mae profedigaethau i ni'n ei wynebu yr un peth. Mae ni'n cadw ni mor aml rhag dyrchafu'n hynny, rhag bod yn puffed up, rhag meddwl ein bod ni yn rhywun yn ei nerthu'n hynny. A felly mae'n bwysig bod ni'n gallu edrych ar y ffordd mae'r arglwydd yn gweithio, tu hwnt i'r brofedigaeth ei hunan, a gofyn tybed sut mae'r arglwydd yn gweithio fan hyn. Mae Paul mor self-aware, beth bynnag yw hwnna'n Gymraeg, hunan ymwybodol, nes fod e'n gweld beth mae'r arglwydd yn gwneud. Chi'n gweld, mae'n sylweddoli rhag i mi ymddyrchafu, fel bod fi ddim yn mynd yn falch. Dyna pam mae'r arglwydd wedi rhoi dreinen yn fyslys i. Ond mor aml, i ni'n gallu bod mor fixated ar y treialon, bod ni'n methu gweld bod yr arglwydd yn gweithio lles ni. Mwyn ein cadw ni rhag ein hunain, neu mwyn ein puro ni, mwyn ein gwneud ni'n debycach i'r arglwydd. A nid yn unig mae'n gweithio yno ni ein lles ni, ond mae'n amlygu ei hunan i ni yn y treialon. Oherwydd bob tro, dyn ni'n ddim yn pwyso ar ein hunain ac yn pwyso ar Grist, dyn ni'n profi Crist a'i nerthau, a'i gysurau, a'i gariadau, ac ynghyd estyn Paul fan hyn gyda'r ddreinen, ei rasau. Dyna beth mae Paul yn profi, ynddo fe? Wrth iddo fe brofi'r ddreinen yna, yn lle bod yr arglwydd yn tynnu'r brofedigaeth i ffwrdd, mae'n rhoi gras iddo fe a nerth iddo fe i ddelio gyda'r ddreinen. Ond mae'r nerth a'r gras yn dod o Dduw, nid o Paul. Yn sydyn, mae Paul yn profi yr arglwydd mewn ffordd newydd, mewn ffordd rhyfeddol. Dwi'n gweddio a byddwn ni yn y tymor yma, wrth i ni brofi profedigaethau, wrth i ni bwyso ar yr arglwydd yn y profedigaethau, yn profi'r arglwydd mewn ffyrdd rhyfeddol. Yn profi ei rasau, ei gariadau, ei gysurau, ei gynhaliaethau mewn ffyrdd i ni ddim wedi profi o'r blaen. A bydd ein harwain ni i glodfori'r arglwydd. I dystio, i ddweud, pan nes i bwyso'n llwyr ar yr arglwydd, nes i brofi ei nerthau mewn ffordd i ni riod wedi profi o'r blaen. Chi'n gweld, heb fod Paul wedi cael y ddreinen, bydde fe ddim wedi profi gras Duw fel na. Beth bynnag yw'r ddreinen yn ein yslys ni. Diolchwch bod yr arglwydd trwyddo fe yn mynd i roi gras a nerth a beth bynnag sydd ei angen arno ni. Beth bynnag i ni'n ddiffygiol ohono fe, mwyn i ni allu goroesi, mwyn i ni allu cael ein cynnal a'n bendithio trwyddo fe. A felly diolchwch, clod i'r arglwydd. Cyfrifwch chi'n llawenydd pyr pan chi'n mynd trwy amrywiol brofedigaethau oherwydd mae Duw ar waith. Mae Duw yn gorffen y gwaith mae wedi dechrau yno chi, mae e'n eich eiddfedu chi, mae'n cadw chi rhag eich hunan. Mae'n tynnu unrhyw crutches i chi'n pwyso arno fe, yn lle bod chi'n pwyso arnyn nhw, i bwyso arno fe ar Grist ei hunan. Mae treialon yn gyfle i ddyfalbarhau mewn ffydd, i gryfhau ein ffydd ni, am ein bod ni'n ddiffygio. Mae treialon yn gyfle i Grist i amlygu ei hunan i ni. O'n i'n darllen rhywbeth am Joni Erickson Tada. Rhaid i chi'n ymwybodol o pwy yw hi. Mae hi'n quadriplegic, gafodd ddamwain ofnadw yn ei arddegau yn nofio. A nath hi taro i ffen fi'n credu yn wreiddiol, neu chefn a colli defnydd i limbs hi. Horrific. Ac eto nawr mae hi'n mynd o gwmpas yn annog Cristnogion eraill ac yn pregethu am waith Crist, am ras Crist. A dau beth mae hi'n dweud, nath hi ddweud, fi eisiau dyfynnu i chi. Yn gyntaf, if churches around the world would grasp the revolutionary truth that Christ's transforming power always comes through sacrifice and weakness, it would dramatically alter the landscape of the global church. Dim ond i ni sylweddoli fod grym trawsnewidiol Duw yn cael ei amlygu i ni ac yn dod i ni drwy ein aberth ni a'n gwendidau ni, hynny yw wrth i ni bwyso ar yr arglwydd go iawn, bydde fe'n newid y ffordd mae'r eglwys yn gweithredu. A falle yn fwy rhyfeddol, nath i ddweud, my weakness, that is my quadriplegia, is my greatest asset.
because it forces me into the arms of Christ every single morning when I get up. My weakness, that is my quadriplegia, is my greatest asset. Chi beth rhyfeddol i allu dweud hynny? Ond sylweddolwch pam. Oherwydd ei gwendid corfforol hi, mae'n ei gorfodi hi bob dydd i fewn i freichiau Iesu Grist. Ac wrth iddi hi gael ei chofleidio gan Iesu Grist, mae hi'n profi popeth sydd ei angen arni hi a mwy drwy Iesu Grist. Popeth. Mae popeth sydd ei angen arni'n cael ei roi iddi hi. A mae mor bwysig bod ni'n sylweddoli hynny. Wrth i ni sylweddoli ein gwendid ni, ein anallu ni, yr hyn i ni methu wneud yn ein nerthyn hunain, wrth i ni ddweud arglwydd, dwi'n stryglo fan hyn. Arglwydd, dwi'n yn gwybod sut i oroesi'r y brofedigaeth yma. Dwi ddim yn gwybod sut i ddelio gyda y sefyllfa yma. Arglwydd, please, helpa fi. Arglwydd, please, cynnal fi. Arglwydd, please, amlyga dy hun i fi. Arglwydd, please, rho ras a nerth i fi. Gwna dy hunan yn amlwg. Arglwydd, dwi'n ildio fy hun yn llwyr i ti. Newch chi brofi'r arglwydd. Dwi'n gaddo, newch chi brofi'r arglwydd. Nid yn unig yn eich cynnal chi, ond yn rhoi cysur i chi a byddwch chi'n profi ei gariad ei ofal a'r cyfan sydd ei angen. Ac byddai'n eich gadael chi yn clodfori'r arglwydd. Ac wedi dod i berthynas ddyfnach fyth gyda'r arglwydd drwy y brofedigaeth yna. A wedyn byddwn ni'n edrych yn ôl ar y brofedigaeth ac yn dweud, diolch arglwydd. Diolch dy fod ti wedi gweithio. Mor galed oedd mor boenus oedd diolch. Diolch am amlygu fy ngwendidau fi a fy ngorfodi fi mewn i dyfreichiau di. I ni'n gallu meddwl am ein gwendidau ni, a'n treialo ni fel diwedd, weithiau, ein diwedd ni. Methu gweld tu hwnt iddyn nhw. Edrychwch lan. Edrychwch i'ch pen nhw a gwelwch fod yna arglwydd da, cyfiawn, yn gweithio eich plaid chi. Ac ydy mae'n mynd i fod yn boenus, ond mae'n mynd i fod ein lles ni. A mae hefyd yn mynd i arwain at glodfori yr arglwydd, yr un sydd yn deilwng o gael ei glodfori. Nawr, dwi'n gorffen fyna am bore yma. Mae'n gymaint mwy i'w ddweud, ond ni'n mynd i orffen fyna oherwydd mae amser wedi mynd. Ond dim ond i ddweud, byddwn ni'n canu mewn munud 2 emyn. Ac yr emyn ola, os allwn ni gael yr ail bennill lan, mae gobaith ym mhob treial Dafydd. Mae hwn yn gan newydd, y 4edd emyn fydd hwn. Ond mae yna bennill, dwi'n gweddio, fydd yn rhyw fath o weddi i bob un ohono ni wrth i ni wynebu treial yn bywyd. Y mae gobaith ym mhob treial, can trystio'r arglwydd wnaf, bydd yn troi fy nghalon ato am cynnal gyda'r draen neu'r freinen. Nawr, trwy ffydd dilynaf Iesu ar ffordd ddiarth pwys a gres, cans mi hwn ei fod yn gweithio ei glod ac fy lles. For his glory and my good. Gweddiwch y bydd yr arglwydd yn hoelio'r gwirionefau yma ar ac yn ein calonau ni. A pan bydd pethau'n anodd y byddwn ni'n cofio ac yn troi mewn ffydd at yr arglwydd Iesu mwyn ei enw. Amen.